Owen yn gofyn am James Crawl i ddod amdani. Crawl yn dal i fynd. Ergyd o bellter, James Crawl! O! Dyna i chi, gol gan James Crawl. I gyffyrddiad cyntaf o mwy na lai. Yn derbyn y bel yna gan Caen Owen. Ac mi hedfanodd hwnna i'r gornel ucha. Caen Owen dros y gic gornel. Penniad gan Clayton Green. O, sut! Nath hwnna ddim sleifio mewn. Mae taro gwylod y postyn, dwi'n meddwl. Lane Hudson, am ddiffynwr tal. Mae'n cael ei faclu fyna, mae'n gic o'r smotin i Caernarfon. Lane Hudson yn cael ei faclu gan James Crawl. Louis Lloyd yn erbyn Adam Brisbeck. Lawr y canol, ac mae Lloyd yn union i'r sgôr. Pedwerydd gol mewn tair gêm i'r ymosodwr. Mae'r cofis yn gyfartal. Joe Ford cipio'r bel oddi ar Caen Owen yn fyna. Ar ergyd, just heibio'r postyn. Gwaith da gan Fo. Cyfle fan hyn i'r tîm cartref. Mae Davies o bellter. O, doedd hwnna ddim yn bell. Dros y trawst. Mae'n le rwan i Chris Venables. Mae'n asgamu ymlaen tuag at y cwrt Cosby i Pen-y-bont. Venables yn mynd i hun, yn torri am yn ôl. Ac yn taro'r trawst. Mae'n Clayton Green sy'n gorfodi'r bel i gefn y rwyd. Pen-y-bont, nôl ar y blaen. Clayton Green a'r penniad blaen at Chris Venables. Venables yn gweld rhediad James Crawl sy'n drwyddo ddim yn cam sefyll. Crawl yn ergyd wedi harbed, ond Crawl yn rhwydo i sicrhau'r trippwynt i Pen-y-bont yn yr amser ychwanegol ar ddiwedd y gêm.